just that moment there, only these four. Yeah. So there you are, just this one. And his photo, I think. Yeah. That's his photo. So it's running.
whaalo pa i o le tātou ainga, tātou tūtulai, ka o whare mai re, ke sā o te mai a Mautia.
I le suafa manumalo o tātou ori Iesu Keriso. O le na malima to e tū. Le iora le tangata sala. Na malima to e tū o na le finangalo lon tamā. Lo te whatalofa toi le ngang whaaloalo pa i o le tātou. O whtanga nei tu la fiafi. Te onga le. Whatua na lo whaavau ia Severina man no whaalo. Ia whapea fo ia tamaring whai launga ai ngalua. A whapea o sua i funi. Sunga i whawhia ngai ngal tātou ai ngai. Nei tu la ia whaatala whātuna. Ia ngangora. Whatua tua. Ia nei tu la tātou. O mai whaatasi tātou te talo whare ainga nea fiafi. Mo le ngangora tātou te maale fionga ia Manukau Fiaalii. Moangu tia fukuria i Amosa Iosua. Tātou sis whaatasi le fuo le manumalo Keriso. I le suafa le tamā mo le alo. Ma le nganga pa ia. Ia whaatasi le li mo outou. Ia whaatasi ko ia mo mama. Ia whaamanuia le atua o le tamā o tātou alio Iesu Keriso. O le tamā e ona le alofa muti vale. O le atua foi e ona le whaamawhanawhananga uma. O le na te whaamawhanawhana mai a te i tātou. I lo tātou pua ngā uma lava. Ina ia tātou mawhaia o na whaamawhanawhana atu o le tasi le isi. Ua maua lava i le pua ngā. I le whaamawhanawhananga o whaamawhanawhana i tātou e le atua. Te olofa Maria, tumoi parasia, o iato eni, o manmeo e fine uma, o manmeo Iesu fuoroa. Maria paiai tinare atua, tasi e matou tanata sala. Iona pone mare tu aso matou o tirame. O de sau wina le tino maliu, le fionga ia matautia mangutia, i le vai e whamanatu ai lona Papatoetoe o whai mai la apostolo Paulo. O i tātou nei uma na Papatoetoe ia Keriso Iesu, na Papatoetoe i tātou lona maliu. O talu whaatasi ai tātou, maia i le Papatoetoe o lona maliu. Ia tātou samawari le ola toe fuataina. Pēra toe whaatuina mai Keriso na ie uoti, i le mamalu o le tamā, a wā a whai u whaatasia i tātou i le whaatusa i luna maliu. I whaapea fo i tātou i luna toe tū mai. Ia tu sai ma le tātou whasolongo le tātou kalame nea fiafi. Waki nai tātou ainga, kei ta ina mai tātou lo salio, i waenga kua sila iai i le tātou pepa, waenga mua ma le lua o le Ministerium Mamalu, ia na usino le tātou pese, waenga e tolu ma le wha, tātou pese, Manuia Maria, i ma le waenga e 5, e wapenare whasole mo tātou mole, ia fi ma le whaaloalo, ia alala mai.
Manio tine uma manio Yesu na fiolo walo. Maria Paya Sinave Tua Yeta Semato Santa Yana Pone Maritua Somato Siami. Mario timo kasio ya tueledi. Manio tine uma manio Yesu na fiolo walo. Maria Paya Sinave Tua Yeta Semato Santa Yana Pone Maritua Somato Siami. Mario timo kasio ya tueledi. Manio tine uma manio Yesu na fiolo walo. Maria Paya Sinave Tua Yeta Semato Santa Yana Pone Maritua Somato Siami. Mario timo kasio ya tueledi. Manio tine uma manio Yesu na fiolo walo. Maria Paya Sinave Tua Yeta Semato Santa Yana Pone Maritua Somato Siami. Mario timo kasio ya tueledi. Manio tine uma manio Yesu na fiolo walo. Maria Paya Sinave Tua Yeta Semato Santa Yana Pone Maritua Somato Siami. Mario timo kasio ya tueledi. Manio tine uma manio Yesu na fiolo walo. Maria Paya Sinave Tua Yeta Semato Santa Yana Pone Maritua Somato Siami. Mario timo kasio ya tueledi. Manio tine uma manio Yesu na fiolo walo. Maria Paya Sinave Tua Yeta Semato Santa Yana Pone Maritua Somato Siami. Mario timo kasio ya tueledi. Manio tine uma manio Yesu na fiolo walo. Maria Paya Sinave Tua Yeta Semato Santa Yana Pone Maritua Somato Siami. Mario timo kasio ya tueledi. Manio tine uma manio Yesu na fiolo walo. Maria Paya Sinave Tua Yeta Semato Santa Yana Pone Maritua Somato Siami. Mario timo kasio ya tueledi. Manio tine uma manio Yesu na fiolo walo. Maria Paya Sinave Tua Yeta Semato Santa Yana Pone Maritua Somato Siami. Mario timo kasio ya tueledi. Manio tine uma manio Yesu na fiolo walo. Maria Paya Sinave Tua Yeta Semato Santa Yana Pone Maritua Somato Siami. Mario timo kasio ya tueledi. Manio tine uma manio Yesu na fiolo walo.
Yona pone
macho tatan sala. Iona pone mole tua sol macho osiame. Pero kamario mo kasiya wayat oleri. Maria osine mama o Maria Yesu. Kesuolo walo. Maria Paya Sinaria sua Esa se macho tatan sala. Iona pone mole tua sol macho osiame. Pero kamario mo kasiya wayat oleri. Maria osine mama o Maria Yesu. Kesuolo walo. Maria Paya Sinaria sua Esa se macho tatan sala. Iona pone mole tua sol macho osiame. Pero kamario mo kasiya wayat oleri. Maria osine mama o Maria Yesu. Kesuolo walo. Maria Paya Sinaria sua Esa se macho tatan sala. Iona pone mole tua sol macho osiame. Eulina saran samai pape foya pone maso mai fa lava ame. Pamama maya maso sara raya maso maya keke. Saya mama mulangi ya mesya mama loya tikoko mamaria. Papatoetoe. Ia mausali foi lo matou fa moe moe o lo matou uso ma tamane ia moango te ala au. Ia whakasia o ia makeriso to e tu. Wha mawhanawhana lo wanganga le tinalo wha vau te a Savelina mal no whaalo a merse a inga lua e kalesia ua mai masani. O la matou o lenga lea latu lo matou liu e si keriso lo walo.
O le so I fua pule whakasi ma o le mawhitanga ma le nganga pa ia. Le atua to tas. O le whaavavau lava. Ma roba whtai mo te inga tato sa dio. Ia te mineo la te whaasolo di o tato muri mau. Ainga. Whaasolo mai muri mau o le whanau. Te mo tia Amosa Iosua Ia whaapera so mai ma Antonina Kalia Oa. O le ainga o Manukau Iosua ia whaapera ainga o Savelina. Me whaaloana. Thank you, Father. First and foremost, I want to thank everyone for coming today to help celebrate Dad's life. We've got family and friends of family. It means a lot to me and my family. Thank you. My name's Dan. Next to me is my partner Winnie, and this is our son Joshua. I'm the eldest of Dad's 5 children, so we've got me, my brother Jesse, my sisters Simota and Jocelyn, and my youngest brother Fiaalii. They're all going to come up and say something, so I won't keep you guys long. Dad was a pretty cool dude. He was funny, he was witty. He was a gun on the guitar. He was a good cook. He knew how to build things and fix things. Just jack of all trades, Dad. Since Dad's passed, he's left a massive hole in my heart, Dad. Sorry, I didn't write anything. I was scared to write anything because I didn't want to cry on my own. But yeah, Dad, I love you, Dad. I wish I told you more. Your legacy lives on, Dad. I hope to see you in my children. I hope to see you in my dreams. Yep, I love it. Ke mōmoana si atu le whakitau le atua, wo tātou whaatasinga I lēnei rakiaki. O se whakitau atu I le ainga potopoto, ma whapena foi I loa whionga Pātele Mako. Olo ingoa o moanga si Ese Tatupu Funeral Directors, o wao o le atiri lono lua, o moanga si Amosa Iosua Fiaalii, ma sawalinga taleo Ese Tatupu Funeral. My apologies, I wrote my morimau in between vowels, in between rushing around, but I'll try my best. When someone you love dies, when something like this happens, people always say to you that you don't know what you have until you're gone. And Dad, maybe that's why it's been hard to write this, because I still can't believe that you're gone. Since you left last Sunday or last Saturday, we've just been so busy trying to make your day special, and it's been hard to find time or space to remember you. It's been hard to find time and space to remember you. So I thought I'd just share some of the things that I've been going through with my dad. First of all, I just wanted to ask for your forgiveness, Dad. I'm sorry that there are days when I get annoyed at you for eating a banana or for eating funny when you're not allowed to, because you know that'll make you sick. I'm thinking about it now.
I'm ashamed that I made you feel like you couldn't eat whatever you wanted in your own house. I'm sorry that I yelled at you in the car on our way back from the hospital after you burnt your toes for the 3rd time in 2 months. And I'm sorry I didn't take all the time to listen to all your stories, even though you told them to us 1,000 times, and I could say it back to you word for word. But every time we used to call Auntie Simauka or Auntie Vaianga in Samoa, or in Australia, or even Uncle Whitewai, I'd always hear them saying, "Yep, Vaya Jisi kaupo ngā ma oi." Oh, they say, "Jisi kaupo ngā ma oi loka mat," telling me that you were my responsibility when it came to your health and when you're in hospital. So Dad, I'm sorry I couldn't help you this time. I'm sorry I couldn't get you through this one last journey. I'm sorry I still didn't do anything, or couldn't do anything at all. And I wish things were so different right now. And this week we've had to learn so much about the Whāsamoa way. And it's been really shit. Tūro lava. And so I wish you were here, Dad, to tell us all that we're doing okay. I wish you were here to tell us that you're proud of us. I wish you were here to make us all laugh, to make us roll our eyes. I wish you were here to play ukulele at 4 a.m. when everyone is trying to sleep, getting ready for work. And I wish you were here. I wish you were here to ask us to take you for a ride, even though you fall asleep 2 minutes in. But I guess all that's left to say, and all that's left to do, Dad, is say thank you. Thank you for showing me what it means to be compassionate, to be funny, to be hardworking, to be kind. And thank you for showing me what it means to be dedicated to your family and to your wider family. People tell me that I look like you, and people say that I'm like you. And hopefully I get to keep your good qualities, but not the bad ones. Not that you had me. But I wanted to end it off by reading something that you wrote to me when I finished with my studies. Sorry, this is why I took my glasses off. Jesse, nai whānau mai I lene lalolangi. Ma whaawhero wai, ma o ma nganga whiawhia. Na mātataro lea tua, I nei whaangā oe I se wheao masinga luenga mo ia. E whawhetai lea tua I lana tausinga ma puipuinga o oe I mea uma. Ma lore tau iwi. Whamanuia tele lea tua I ate oe, I atari I peleina. Whanga mai Amosa Iosua Fiaalii. I love you, Dad. E lelei lau Whāsamoa ai o lea whapalangi lau honema. My name is Amosa Iosua Fiaalii. My partner Atatesa Hedley Amitona. I'm the 3rd oldest and the oldest girl of my dad's children. My dad always puts his family first, very strong-minded, upfront, but was also loving, caring, and wise with us and his family. He is a talented person who enjoys singing, playing his instruments, especially the guitar and the ukulele. When I was 3 years old, my dad would always tell me a story that when he was going to work, I decided to hide in the boot of his car to go work with him. He told me he never checks his boot, but that one day he checked it and found me crying and sweating inside. So he didn't go to work because he was sad. My dad reminds me of that story every time, saying that he doesn't know how he'd live if he didn't find me. So I wouldn't be here today if it was for my dad. So thank you, Dad.
My dad always has my back. Every time I'm not happy about something, I go straight to my dad. He was always there for me. Every day before work, he would ask me, "Whimanga o se kupe?" At times I would say yes, but when I say no, he says, "Ave kewa avaku e mam." I was known to my dad as Sweetie. He would always tell me, "I call you Sweetie because you are very sweet." He always waited for me if I was gone for a few days. And when I came back, he would say, "Oh, Sweetie, I miss you. But this time I'll be missing you, Dad." I'll miss seeing you smile, waving when I leave for work, hearing your voice, your growlings, and I'll miss hearing you say, "Love you, Sweetie." I love you, Dad. Thank you for everything you've done for me, for always making sure I was happy. Ia manuia la malanga, Dad. Sorry. Whātalo whaatu loa whionga whātele, whātalo whaatu foi ainga mai masahi. Alo ingoa o Jocelyn Chelsea Fiaalii. I'm the fourth child of Manukau Amosa Iosua Fiaalii. Forgive me if my eulogy seems a little scrambled. It's been a difficult few days, as you'll understand, and hard to write a moli mau for a parent. I haven't fully processed everything that's happened this week, and it hasn't sunk in that my dad isn't here anymore. My dad was a loud person with a presence that filled the room. One of the ways that he liked to make noise was through his love of music and his instruments. Dad loved playing his kikala, his ukulele, his bake, and he could play a ton of other instruments. He'd also make a fuss about his CD collection being dusted off and gilded properly. Dad had this habit of waking up at the most unholy hours, gee his lekio in the kitchen, then start jamming on his ukulele, singing his lungs out while everyone was still asleep. Like I said, he made a lot of noise. It still feels like we hear him calling from his room for someone to go valu his goa or to make him a ipuki, just for him to let it go cold and ask for another one. Home will really be quiet without Dad and his routines. I miss hearing your voice, Dad. My relationship with my dad wasn't perfect. We had a lot of ups and downs, but despite all of our disagreements, his love was unwavering and never faltered. There'd be times when I'd be livid at him, or the other way around, but he'd still pray for me during the evening loko. He was never one to hold a grudge, and was always forgiving. Dad, I'm sorry for being such a difficult person sometimes, and for the times I'd argue back, or for being a hard case, as you call it. I guess you could say I inherited your stubbornness. Dad passed away suddenly on Saturday, and a few days later, our family dog Supo followed. The pain of losing two family members in the span of 4 days is indescribable, but the silver lining is that neither of them are in pain anymore, and Dad has the company of Supo on the other side. Dad loved long car rides. Hopefully wherever you are now, Dad, you're able to travel wherever you want without needing a driver or paying your bus ese. Take Supo with you please as well. He loves car rides. Manuelo Mananga, Dad. We all love and miss you dearly. Ia, tula lava, o lea whaila o mori mau I le
nganga whapeutania. Awa e palafu no ngangana whasamoa. First of all, I'd like to thank each and every one of you for coming. Thank you to Father. Thank you for coming to celebrate and remember my dad, Ese Tatupu Funeral Amosa Iosua Fiaalii. So wow name. My name is Manukau Fiaalii. I'm named after Dad's brother. I'm the youngest of 5, 3 brothers and 2 sisters. And I'm probably the most ulavale because they stopped at me. There's not much I can say about Dad that's any different about what my siblings have said, but then again, to me, there's not really much words that can describe the man that Dad was. He was smart, determined, talented, and he was God-fearing. But to me, he was hardworking. When I was in primary, he'd go to work early and he'd come pick us up at 7 to drop us off to school. So to me, I'd wake up early in the morning, see him in the uniform, and I'd go to sleep late, seeing them prepared to put on the uniform to get back to work. Some memories I have of Dad was during school holidays, he'd make me drive around with him in front of factories and look for pallets for rubbish to come build stuff with. And all the kids are playing around and there I am going through rubbish looking for wood to build. Dad told me to drive. If it wasn't for him forcing me on the motorway going 60 k's an hour, then I wouldn't be the confident driver I am. I was ulavale as a kid. He'd chew my ear off for anything and discipline me. But when he was teaching me to drive, I pulled out too late at an intersection and we almost got hit. And I was waiting for him, I was scared, I was waiting for him to pull over, waiting for him to give it to me. And he was like, he started just blaming the other driver. He knew I was 100% wrong, but he just said, look out for those kind of drivers and be more vigilant. I'd like to say I had the best relationship with Dad, but I wasn't always the best son. There's many things I could have done and should have done, and this past week it's given me a lot of time to think, and I told a couple of people this, but I believe God's greatest gift He gave to us is our ability to express ourselves, to give someone emotion, to give love, joy, and give someone, just express yourself. But it's also a curse. I wasn't fortunate enough to express myself to Dad, tell him how I really feel, and I regret that it took this long to have these kind of feelings for Dad, because it was never really that kind of lovey-dovey type relationship. So yeah, I have nothing really to say. My mind's blank if I'm by myself, and I only really feel emotion if I'm talking to someone. But hearing the stories of Dad and all the stuff about him, it really tells you how far he's come, you know. He came so far, and we're in a good house. I love a family, a big, nice family. And here's a quote he said, "Ia tuli lo manu ia maua." So all we can do is remember him and follow that, and I'll try to be half the man he was. Thank you, Dad. I love you. Thank you very much to the children. Lawa kutina ya Sonina. Nabiawa.
Mola matara pati lau tue pasel e pape po I whaia nasi nasi wa aki o mai po to mai netu la asu ia e o tu la ia tu pai sina muli mau to ina le sa mate mate o a o tina o sabalina de patua o mau tia ia o o le mato ai inga e na o na mato a mana pa na len pa nei mo ba pa ia e pa nga me nga uma me ta a pe uma ia so uma e na ma o le mato fali ia o mantitia e ia so vai a so tolu so vai a so e a le pa le mai pa em so tingo o na mase mo ia na o e mato fali no fo lan mato fale wale sa me fai ese hatu ya no wale a vele mato wa fa vele uma I fo amo to ngala uma ai sa lola la lo te ya o tu loma mata wala wa tu ma o te pe ala o ke tinki sa mai o la ne ga ki fa inga te se lo le ma fo mo lo vi le baua ai ma nge na o ya ben pa mai ya e o ke mai a fa pe nga mo yo vai a kula yo a pe a lu ye ke ma lo fa le o e ke lo a nga se a wa o le o sa wi e fa se a o ke lo fu ye fa mai yo la ke fa fu lo lo fo ya oi a wa ai ma e le se a venga o fa ma ya o winga nga ma ko ko inga ese le fai fa nga no winga le ma ko ma fanga ma a le mena si le ya mangia o le kai me fai ma ko roku e ka lo le o le fia o ga la o le lo a le o mai na la fanga o nga ma ua ye pese ko lua ma lo ku fai ma lo sa dio ma ka lo ma ai pa ko a nga so kai ko ka si fo e pa ma uma ya essa penha calma com uma calma o sola ngene di ai ku ma ko ma ia ai kala ngoa mai ai pa mai ele nei pe e ma ro si pe a wa ki va ku ye nga o ki va se fulo ko sa se fulo wa an ngai ke ki ma ngai ke ma ro ngai ke fa yo mo ka ko fe a un pa ka ko me ai e pa ye me le ye va ka ro fa ye tu le kana kalo ko Yesu wai e ka kalo mai ale kai au ko a pa kan ora wa mio ngai ya le mai kai au la do salio al mi le uli al mi po ora wa nga be nga le ngalo wa le fai o te avi fa ko mo sau ya ko manga mai fale la do salio nga pe me yo su ya le la mai ke mangu ya ngai wa nga ke lo fa ya Yesu ya el mali ya le mako mafka nga mai ko ingal ko ma ko ai o ngena ngo ko se ngi I o pese me o pa o mai ma ko wan wa ku na fa nga malanga ai le fa pe mo fa mai se para a me e a pe a e o ko da fa nga o le e se ma fa nga le ko ki ia o wan wa ko le fa le mai ma ko ia I o se mo le ma nga ni e kula ia fa ka kela la o fio ka fa kela I fa te fo ma me maru la si wa fio ngai
la watu mai alore si ai mo tia oh Lại bánh sinh một mà cả ông một lần số ya một chị ai Iosua Fiaalii ai mua nó phát tu lô cho ia le fio ya gosta blanca le ai nga sale vi sa mo poto o wo mai masana pa ya mawalunga ya nga lua Papatoetoe i le apioga i paletua ia savalinga moagatia Fiaalii ma le nofo iana. O futulai ai ma lo'u avatele ma lo'u fa'aloalo i luma o lenei sauniga mamalu. E fai se molimau fa'amaoni mo le uso po o le tuagali. Moagatia Iosua moagatia matautia Fiaalii. E ua malilitoa. Ua ma'auai a'afei matau. O le upo le poto Solomona, tu se fai launga skulu mai lua, fai koe ono, mai koe fitu, a o le i wha maluina le mai a rio. Ta e le itu auto. Nuti le kate le vai puna, ma toe foi le efu le ele. Ma toe foi atu le anganga i le atua, o upu ia le poto Solomona. O Manukau Iosua, na soifua mai fonga savai sa lenga savai sa mosi mai ona matua moagatia matautia Fiaalii le tama ma lema vaonga fa'aea le tina o Iosua o lona tolu o le lona tolu o le whanau e to'avalu o le matou tolu tama ai lima tamata. E matua le uso o roi fomasa vai i taimi nei, ia ponuti na tia. E lona lua le uso nei o Manukau Iosua i tama. O au e te utala atu o le tama le titi. O le soifuanga onga o Manukau Iosua Fiaalii. Sa onga mai lawa i tūra na lua i fomasa vai. Uma na tausanga mo mua pe mawan ya uma malanga ko tu maka manu ya ina loa ya watu le polisi vai ko uli a o pai wiu na tamo pai vai ko uli wo idunga na senga ta o apa fi ai te wa su e na polisi pa pe au piula sa pa manu ya ina na tamo pai ai na ta o e ta mama tina mai la ue le titi tala po o i tātou te loa ai e maati le mako pau ma le ata mai uso le sa aveo se tasi o tai wha maoni polisi vai po uri ia se i o na wha maea no whapatu e uso ia maka usore se vai ma po whawhini ka kua ina Saulo mo lesa ko ngai pi mali ai ma alo fa ko so se kasi ai ro maka ro o ai ro maka ro lo fa o fa ai ko ni o na fa to fa ia se tangata lo to lo fa tangata na mali ole o lo mau langa a o titi e ta'alo tarfano e fia se pamatala na wala nele e sa makala mola ka mai e ya mo so ai alu ro e mai o mo fu ma te aka ai ya ka mo ka kinga si luori ya e lengi sa sa ka ya so ia o ma ku le si afa le si ko te o ia ma a o le si afa le si ko te o ai dan mai
e mua kau whaonga aisua mai e rei. Angu e pasi u. O loi mai lea, la la mua ko pasi u o lea. Ai sua mai lea ma se no kia o mai a e rei. Ke lola ni mai e gata lea pa. O ke ia masangi mora o kuia. Ai sa anu naro me ka ki e rei kuia. Sa anu pasi u. Sua mai. O da yo con pura fa masani no mai kuia. Sa anu era pasi u. Ino ma kire mi sa e kuia. Anu ma kuia. Ma e maka kia le whanaro matao le uina una e loko kiri lo ya linga e nga o se lima o sua ya ia o la no i lo ya ke o ya ia kiri lo ai ile ya o ya se ko ta kiti ya ma pe ta kiri atala e mai la ele le poto Solomona le na la avea tu la amata. Oi la unga skulu. A o le fa malu wina le mai a rio. A o le tae le ku ongo. A o le inuti le katse le vai pun. A o le ngausia le mea ta dili le vai e. A le tutupu mea ia mo lau tua. E iai le mea mua sa ia Iosua. Na ia mana tua ina lo natu. O uku muri te koe fitu. O no whaatea mai koe fitu. I rea la whakaitau. O toi fo i atu le fuefu le ele. Le mea na mai ai. Toi fo i le anganga i le tua. O le na fo ina. O whapea atu le alina. Mare no fo i ano ma aina na lua. Au to te whanau noa pe o isi e ese whanau. Lei o toi fo i le anganga no winga o toi fo i Iosua. Le anganga o le tua ngai e sea ina ia oe maa matana ta malapa. Langa o tato au mai sea tua o le anganga na wana. Kai meira poto Solomon, o toi fo i le anganga i le tua na fo ina. Au o tato whanau noa pe o isi e ese whanau. Ia tātou mana lama, e le whai mō tātou e o lama ni. Nina, mali whanau, whamanos. Loto te tele, tū mau. Ai whaamai, lena whaamai ai, e Iosua o tō whanau, te anu, ma tesi, ma papa, ma aota, ma sini. Tango whai ina ia, sori mui vai. Ia so le whau mai whau. Le ata o lona la moto ia la fo ia i o tō ruma. Le ale wino o le ata i o tō whaia nene whaia tua. Se a o onga, ma se hautuanga, ma se tua lalo, whanau, i o tō whatau o wina. So o le whau mai whau o wina tusa, i eise suina, malosi, alofa, toto ki tele. Iosua ma whaasoa risi taini ma te whaasoa i Ese Tatupu loki. Wao ia o Katoliko. Ia o ia o Aseni. E maa ia o Natana. Ia o kao o le whai o pōkara. Maa o oi. Hei koe le whape o si uso i apsore. O pi o se whiwhi au mau ka. Ia kakana mō roa e se ro wang kia. Ia e se muru whiwhi o e. Hei kakana ka te whiwhi. O le toi upu nei pō. E wha ia mawalunga o se sao nei fui fiafi ma sa mō poto. O Iosua e whainu whape atu. O le mea lofa le atua i o matua ai. O le mea lofa le atua i o matua o uso mutua whapini. O le mea lofa le atua i matua o sapalinga ma sapalinga ma whanau. Nale hui le tala le mea lofa. O mea umana ia whai mai, o awa onga, o ana ngai oinga, o ana tautalanga, o ana tau saafi a whinga. Se mea lofa le ngata i manuia le tino, ma ia whale ngata. I pese le sa ua ai ana o ata ia. Ia, o winga i o Iosua ia i morina. Te vai mai lai, ka pese ule le minoi. Ma
aka yang siloma puonginga, inga o so inga, arai pai ya Iosua, umare kulele ya alu muko Iosua, waki towe, o winga iore, it's a very simple guys, I know feeling, it's a pure love, patience, sa ina kana, ang lei mai dari, Iosua ya Mose no for mouth. So mo fo mau mai le tua no fo mo sa ni ama le fa mu le lina ma fa na le o sa unya sa pe a ni fa mu le tua le malang ya mo so mo fo mau ma no sa ni ya ilo wava mo fa awalo pa felo ya kwai le ni ba mo aso ile suma ya lo fio pa keni ake ngangi fo ile pa ia man mamalu sa mo o fama poco wale so e mo ma winga se aso fia pasi mo wale fio mo nga pula yo ku pa ia man yo ku sa fa ka ole ang mo ko fa ki yo ko sala mai lava ka sa mo ku ma mo si yo pa ia e fa so lo ole ale ko e au para inga se fan kalama o pa ia ele popo ma pa ele solo e ku mau nei yo o fa va e fa ke ala se ka pai o mai fa mo ka sa mo mo ile la mo pa ia mo mango sa mo u mau vai o fa va pa filo fo il capo inga ai na rua le mo fe ka i fo la ile so o inga fo ile ku Pele la vale wale fio maio ai masa nga fole. Ki gange le fio ya kio la kama. Fio mai le usori. Fio mai le makua. Fio mai mapu. Su mai le kui ko yo nga ko keli. Le mamalu. Ya kusa mau. Mau pu ya kio la kama. Riri wa ile ko ma se mai boa ma se maka ngofo lo fio ma maka kia ma ko fa walo iga me foi le fio le makua ma mapu fo yala ya ke o on sela le malu ko ko pa ia ma so na ko le wa ku o ma lo le fio ma mo kia Ole la mia fo lea, ole maoka ku mua. Ole maoka ma ape ai ko fima ma ia ko ka ula papa. Ole la mia fo lea. O ili ma malai ole ma. Lu so ma vai kwa. Wa ku ole ma lo. Ile makua. Yo ma mo. Ai sei kala fa solo ma loa wani yaso ma fa mo moi. Pale isi ma fa mo kala ma tupu ele Uinga tau safia. Uinga fo ia fio ma mo. O la fio ma ni. O se kamaka ua loa longa fo i so ma ka pu ko ma ku wai. O wa fo o mafumo doa kumi ya o madwe malo ya ma ya mo kia sio ma kwa sabi ele misinga kama ngai no mai I ya ma ya mo kia e fa pe fo ile ko ya sabi ele fo disi wala ko mo me keli ya mai le kau kua arofa ale foi kamai e va ficar ile kua wa mi lo so fua o le la vena ile maku ai o kasi ni yo kama kasa kun kan o ni faya maku ai por masimo karwa ka opo ma al por masimo karwa ai ko fu disima na o foi no le o le ma apo le stone o maku desa ana kami ai le
fionga mo kia makina ya saroni. Whawhakaila i le kua ia ua amia le kua. Ai kausi le kua i sisi. Whaua wima tioke le kua ngā kua lei. Sa whai e le kua. Wa usa mai tama mai e fionga mo kia. Makina ya saroni. I le sai leo mo kia le kua. Leo lango usau le kausanga e wafe ma le ongo. O e fo i leo usau i kausanga wafe ma fiku. O i wafe ma le ongo wafe ma fiku o koe. Ia, o koe fo i le samo. Ia ko sau leo i fai umo wafe ma liwa. Ia le ala i le lava le taimi ni. O a ese fo i meo ua. Au mawai ma le pia ia. O kuranga lava si o me o fuanga ia fa pe fo kula no me no ai no ia ai no fuanga le va ka malu ua ku le o tama tawaringa ua le maua se kaku matanga o kulanga o ko viki ma ni vai kau o kaku ia ia u fa fa ka la va fio manga ku o vero ma ko kinga nga o ko ma fu le kai ia fa i su ma ku fa me ku foi le fa i le la ai ta masa wa ko ya te nasi mongaku mo se la monga dinas asi fasi mkala i isi le so fu ko yo ma no ma kia o se kama kai to safia o se kama kai talimia se kama kai fia espesen salo aku fa ngolongo pese fia yo ma no kia ai ronga ko fia e ni vai ta o pese ia e mai kua le vai kau o le o se fu fiku vals fu fa solo mai la e fia na sa no kulele ma ia pese sa fu la ki kala fa mo kau tenho kau fiafi la no ke kala mo fo i tenho ye sa mo sa na ue o ai le yo mai nei New Zealand le fiona sa ulo sa fe na buena i office of Ufangua sa mo lama lo mo le ya no ai la na o mai ki la kai le ku e a mia le fiona ya mo a le la ba mo mai o nga le e ola pe loko ma ko fa ya so uma le misi sa mai kama mai fo i yoma ya mo tira sa wali ya o ke loko e ni tai ai o ma wema ro fa ia fa sa lafa o la ro fa mo la na le tama ka u e la mo wo o ke na la va ma ni le fio mo mai ya ia le po o kuala malo le fionga ya manki e lo se mea e omo whango mai ia pula va ia mro uma e lo se mea to ki o whango la mo le ana la vale kasi ka kilo va e le si sa vale whakamaka le ona tau ia e ngofo ma o ngofo ma e iloa ma o iloa e iai lo kai mi whapea whango ai whasi si la kule vai e iai lo ke mi whapea o ne e whapea ki o ai o mai na va au le e sa uni ma o sa uni kaka tema mo le ora e whapea ia se uni na mpako ile asasi mai fo ia le kua i komo ai ele whapea si mai au wala whainu fie ma le ia si mai lava i au wala whainu e iai aso mi kofo whakua kua o whea une tau ke misia o ma kuranga ia ua o ma whanu ai aua mi o paku whanu whawhimento oro mamia a oro wona o ia te miso
ua fia loko ua malolo ia se kamami. O ngā Afrika i pulanga o mea sāwhia mai mai ai ngā ianga o tino sāwhia mai mai ai le unu. O ki whakaia au i rana i sāhi. I leo se mea whai mo fi. O mori a koe leanga ma whakatele. Ea sāwari. Ea sāwari. Sāwhia mai mai ana ngā koe. Ola ko fikai me o uso me o fotografia me la ko me yo me no kia e no so awa mi ngal wa malu em ko e muli mu ma o ma ya ma yo uso ma yo fotografia tenio kesi singi no ngai o uso fo'i mga i o whawhine ngā atats mai te ngā kama mai fo'i sabalina ngā mwaki. A whea ko whangorongo mai te nini. A whea sa kako rapi, te ino soifu. I kako koe rongo, a rea soifua ia. O kako lasi ngā. A whai sa kako wisi whakaole i le teni mua a soifua mua. Ia kako whaakoa o tini. Langa i le koe nana mai se o ka opo o mai. I le fuse teni koe me potus pa i le koe isi sala moi kua ako kua na. E le fuse o ka sala moi. Pea ka laku ka akia mai o. I uso tu. E ka te fio ka te tanga. I o kura mo. Ai oangi me le leia te oiringi, taimi o ge. Pakimo. Pakimo te koe. Oangi me le leia te oiringi, pakimo. No mu ranga. O maua o ka. Se lu kau lea mo kako. Ole lui foi lea mo ka pu o mo fai o mawangi a mo e toke mafu ka pakasi ai ko sa ni no fio ya mo ti ole o ke o mamuia lea mo ia o mai o feo ai mo ka ai o se a onga masele soma mo ka pu o fio ka ko so mai mo Yo o mai ale wara awole kaku mama yo papu ka le o kaku sa o ku mama Aia tafi mala la foi na malama la o fio mal makua la o fio mal mo kia maua so mo fo mau le ya ka ka ten na fo ka te fio ai Awari kia mea uma ia lofa ma ia mani leo tua. Ia mamao ngilangi ia, mangi pea ulanga, pea whaka. Soifua, lau me leia lau whionga pakele. Ia mau pea le whaukanga loroko, mai ko whawha le kua, mai mau whailangi o ai lava. Si osi kaulanga o sau whai mai le asoni. Kama ia le kua i loko a wai. Eu que tu pui mai mau fale a come mau fale. E pa ia na malo sa mo ko. Ula koa, ko ui ma fu loa. Mau alo ko fa. Fa utanga ma mau. Ma fa utanga sai. A wara ka usimo ai. Ya, ma komo. Ta ko e ka se no ka ko ma be ni. Ya, Paulo se whamkaranga. I ngā ni lape se leo. Area lea mo, pai po. Aia mangi a tere no whainga maranga. O e kamana. Loko. Tālo whanama. A tālo whātu le sua whaman mālo i te miso
Ese Tatupu ainga pele, o mai masani, ainga nganua, ai mai se patana papatoetoe ia kionga ia patele, sunga i papianganga. E oro awa i mea ke pisangia ke matutua nang. Ia ale ai se matala, se tala o mai ana, ia li matau, ia se tala o sia na omi ke ali matau. Le atu o mua tula ia, se pai mua sana, ia la makutanga po ima, nasiona anko po, ia, mai sila. Hello, my name is Amosa Fiaalii. I'm the niece of Amosa Iosua Fiaalii. First of all, I would like to thank you for this opportunity to be able to speak to and about this the encore. I'm going to be straightforward and just say, Dad, I miss you. I missed you when I wasn't in New Zealand, and now I'm going to miss you even more now that you're not here with us anymore. This man, my mom's brother, my auntie's husband, my cousin's dad, as well as mine, was the best man ever. This man made such a huge impact in my life, and a very important one too. He is the main reason my faith in fathers was restored. For me, he set the example of what a father should be and how they should act. For me, he is the standard, and he will always be the standard. Growing up, he was the first man to ever enter my life without hesitation. He took me in as if I was one of his own. This man, this uncle of mine, played a father figure in my life, and his wife was like my second mom. Dad was a hard-working man. He always strived for the best for him and his family, and he loved his family so much. He never failed to make sure that I felt I was a part of it too. I remember as a kid I envied my cousins so much because they got to wake up to a dad that was so loving and caring, and that was willing to do anything and everything to make sure his family was happy. I wish I was able to see him the way my cousins saw him every day. This past week has been rather somber, because for the first time in a long time, every phone call that we receive and we answer, it's not Dad's voice that I'm hearing anymore. I'm going to miss your daily weekly calls, Dad. Today we commemorate a loving brother, uncle, husband, father, grandfather, and best friend. I love you and miss you, Dad. Thank you so much for everything. Mom, Amen. Ia se faisina o sana popo te whaatai po se tuangane. Ia mau tia. Ole ale ngalo oe. E ngalo minga. E ngalo oe te minga te tana lua i telefoni. O whaitau le po i aso o misi lau telefoni a tai au a fiapi a olu so taimi. Is taimi e wanoa i se telefoni a se si i te vili atua. O sia oe e ni te tala loa ai. E vili a te whamatala atu. Au tala maanine. E nisi ta tala loa i te vili a te whamatala atu. I au miti. Nisi taimi te vili atu. Yasi yasi. Se upu whaaleanganga. Whale atua. O Amosa Iosua o se tuangane. Wawala la tala mamakutanga. O se tuangane lo tualofa. Anisa au. O se tuangane ese le alofa ya te ao mata o tama. O se mea lava. Talofa ya ia mawhai.
taimi lava. Na te whai a se mea pe whai ngata, pe whai ngō pia pe whai ngata. I ka whai la mai o se wha. Patau ruu se mea ta te manawa. E tele ni tala, tele ni mea li nei, male tā ua. E fia whamatala tala. Ai ona ole tātou taimi. O tātou whawaia. Ai osu. E ale ngalo i mātou ma ona ma mātou manatu. Ai mesi au nei. Kasaka. Na mātou ma kutawa. Ole li mātou mātou o mātou mātua. Na mua whainga ruenga. O ia sāli mātou. Ia i a mātou ha onga ni pia. Ia a mātou rose vai o mātou pāsese o pia. So se mea. Ma o lava i na mamani New Zealand. Ia mātia e atu e mātou ai. O se taimi o te aro i Samoa. Na o tākatu la wari Samoa. Ia vai atu ma ai oi. E nei ea. E ave sau pusa. E ngai oi ai e pusa o te aro ma ave se pusa mea aro. Ia ma o whai mea whaatangua. Whai la pusa o wane. Ia o leo lawa nea. Me whai o se tangata. Alofa. Hai a inga le le. O se tangata e alofa wha oni o mātou mātua. E mese. O se tangata whai tua popine, whai uso. E la vāpo i ngā seo. Uso tua ngane o Samoa. E le ngā lie ia pe a nono whaneta. Mai ai lau ai o aso la i te o tilo ai o na ngā mai ni usina tuni iwa ai ai o sua. Ua misa se tangata e aki. Kata whaalongo ai o sua wa aki. Ina ua kairona a inga. Ia mo aki mfu i e kale ngali. Sama i tahimi a ia ai uma. Ai le ai a ai a. I tahimi uma. Rona nufa fwile na iari. Ele fwile na lani. Se ole mea kalelele tonu o anima. Ele la makutanga fwile masole tonu. Malima. Ose makutanga loa panapana. Te iloi tonu wale ole alofa ile mina tonu. Hai mese alana whanau. Alofa na tau a inga. Ose ngata Mio lelei. Sile loko i ai. Isa mori mau pe o isi le anga o te makaino mori mau ina ai lo fuangane. Utua loka. Inga alana mai. Use mea pe na nao sa mo se tupe ai kala no. I ana le kere kai atu ai o fuea na lako se tupe se uso. Lako se tupe sa mo. Use tamatai. E fio ki uti lo na o langa ia le whaiese mele le ki tangata. Ana mio na. O fua. E ni uga matara no te fon. Anu matara no te le te uka oro le ua matara. O te tawa i o fua. E whiau whai atu ia. Sorry. Dune ta oro sofa matai. Ya ua. Fia o ta uru lo suaka na papatisu nai o ia ole suaka mo o masani fo ia fa o ia no sua ai fia mai ai mo a te o te sao i pe ata uru mo mata na ia ali ta mai o mo o mafo fonga ia o lo me tangata pa koe mafo fonga se tuangane i ona winga Inga lofa. Oia te aini no le matau a inga. Ia te aini whanau o uso mo tuangane. Peni nei. Te mawhai mai e sponsor mai. Aini whiasi nei o matau mātua. Ia te mai pāi o e te uha whinu. Sponsor au financial o te pēa o te le o te whaia. Ia mawhai ia. Ka te toe ala mawhai. Ki ava ai mai fo ila wale a tola whātua. Ia no help mai fo ile. Ia o winga ia whaala matana se toa ngane le mama matana. Ia o lawa le usari au skadia. I'm sorry. O me ai. Ina. I'm sorry.
Tala usau o oi. Avesi aso fatala loa fatai. Evident fitalo ya. May magista pena mo tume Australia. Kaisa. Easy pa ya. Ito fita lang Australia ba iya. Diba arin ko na tato ay. So ay na yo. Hawa tala mo ya kan. Sa pena lo oi. Ay tini. Tini tini. Ay medyo ay na mo Australia. So. Ya la kami ulo fo tinisi. Ya, ulo ya ko ma tsua ko ya fa no. Ko fa na vega, ya di ma tsua lo. Ini na mo na malos. Ini na. Wa ka skulu fa. Na to mo ilo. O ina. Ile fino so ma to sama. O inala. Na ma sama ile ma ile yo so. Ma sama ile na vai. Ate tui fo ika ya, mai. Ani roga I fuma. Ia pera le anatanga lole nga ona mai. Ese ake atu ua kei whale tonu fo. Ina mai. Ia te whaku koe sa whamata lang. Ono te fia mori mori o ono whaanga te o toa. Ono ti a. O sua. Le a I o sua. A tai tele laka. Ilo wala. Ia ina tō. O somo. Koutou whapini. Mā matau whana. Ate. Misa wakai te oe. Ilo aloko e te amasa. Mea umalava. Hei me. Te piri mai aiwa ila ngona lo leo mo. O vai vai. O ise mea. Ite kai mai awa ne ena na ina se mei atea. Ta au kua kai se leo ena. Kiri ka whai mo wha o po ena. Sa au wa ai e te oi o makatiana. Ka te ne se mea. Ato makatiana maka whana mo uso kua. Ai o ono sua. O se tangata maalie. E whaiwe maalie. Ai, ese taimi. Hi, family! Ia mato te patalo whaatu I tato ainga e nei tūla, e whirai aso. Mato te patai I mena whai re nei tama mo mātou. Ko se anko e a te ao, e se anko koe nei o rusu nei. E te reuna mātou mato ainga. O tato na tuwhlau mātou mo se tala whai re nei tama, e tale nia. Na mato misiala ki kalamala ukulele lo leo maanie tama e tasi matua e rofa fo I una usomo na tofa fini mo na tofa na o se tangata patua te lelo na e tea patua e tea e lana bala I etu no ia ai vili e tofa utua mai lava e tea ui o kameano tala maanie we're gonna miss that so thank you, Uncle, for me. I know that you're safe and you're rest from all the hardship in life and pain. So, and o te whiwhitai tina I a linga, yang tau singa no nā roke a te ia. Ia te ia ka whewhulana ka. Thank you, Auntie. Just to know that we're here for you, even though we're in different places in the country. We love you and we thank you from the bottom of our heart for all that you've done for him and our family. Thank you. Sa whalaka o no Rachel I o le Tōlua Fiaalii. Ia vere nei tūla e mamole toera whaanga mo ta mapere ina ia Amosa Iosua. Ia ria oe mali whiawhia, mani a tere la whainga malanga, tahi malala malanga. Ia mo koe tina ia lina me whananga male. No matua ko ia lina le loto tele I e whamawhai whananga le ringe te oto uma. Ia mole atu matoro whaanga mo oto uma lawa. Ono Yesu. Amen. La whaanga ko oi amko le na vai. A tai mo mea omala we whente manto le whanau. Se la pila mita hata. A tai loto singa ia te mātota. Ua mato matutua anu mato manuia ta leo mani wena ta mā. Kaftai, heu lamu e te longa na mea mato leo a ora whaanga mo wele na vai. Am ia oe wa e a mesi atu mani nina malangi le tu mā.
Manuela Malanga, we love you. I'm gonna miss you and keep. Hi, my name is Millie O'Neill. I just want to say thank you, Dad, for everything that you've done for our family. Thank you for giving us warm hugs, and every time we see you, we miss you, Dad. Auntie, thank you for everything that you've done for him and our family. Thank you, kids. Thank you, brothers and sisters. Amen. Fa'amalolosi, fa'amalolosi, taule tawelele, ono osoifuane, atuae amatatou, saufi mawile fa'atutua savali, bea, leta mama. Amosa Iosua Fiaalii, Amosa Iosua Soifua, ono Yesu, Amen. Yeleli. Yeleli tua. Taimi malab. Softama. Dar. Marangang pai. Amen. Lo uwangangai. Ye famanua tu ya Yehova. O mea o mafoi o tonu ya tia. Ya whamanuina lo suafpai. Lo uangangai. Ye whamanu atu ya Yehova. Awa lava ne ngalo se metasi o ana mealo. Praise the Lord. Aole ifaya sa tala. Po sa tau tinonga po sa molma. E mua ona o whaafstai. I le alofa ma le anga le lei o le atua. Ua mawhaiai ona tatou ngā futa. Pea ua mawhaiai ona taita ina mailo o tauso i fua.
I le nei afiafi. Ina ia moli mauina le aso fiafia o le tuangani. O te whawhitai. I laua fionga pātele Michael. Ai mai se o le mamalu ma le paia o tamā matina o oso matuangani se ia o ia tātou whanawiti. Pāpea foi a inga ngalua. Ua mawhai ona tātou poto mai le nei awhia. O au o moango tutia, whanoti, waonga, simaota, mata utia, moango tutia, Fiaalii. Umbi o ingoa nei laura. Amen. O le ingoa na papatiso e ia o e o matua o simaota. Ae se wa ai ingoa le lalorangi. Ia via le. O le nawa o tō whaafonga ma o tō silasila. I moli maua uso se ia o ia mātou whanau. O te roa foi wa whaisi vevela al wha. Ai o la whapopo. Sina whamataranga. E winga i le nei aso fiafia. O la o moli mau. O la o tau tinonga. O te tau tino. Ia moango tutia, whepuleai, mata utia, Fiaalii. Ono lea ua o tau sila mo tau whaafafonga. Ia o mea o malawa nā. Ai o lea tasi pelua ni point. O lea o whaapopua tuai sau. Tau talanga ni leifea. E toa waru i mātou. Pe ona o tau whaafafonga ia. O lea li lea. O lona ingoa na papatiso ina ai o ia. O Amosa Iosua Fiaalii. Ona o suafal nei la lorani. O pakua whae ia te ia. Ona ta uaile o ia. O moango tutia whepuleai mata utia. Moango tutia Fiaalii mata utia. Halleluja! E se maa lio nei. Nei foi suafau wha. Wha suafai nai. O tātou i la lorani nei. Ai tasi lava suafa. O moango tutia Iosua. E numera tolu. Tolu le numera. I le whaitaunga a whai o mātou i tua wari. O le tolu leo whai numera po le tolu leo o lona tūranga. Tūranga tolu. Tūranga tolu le mātou. Ai. O le tolu foi la lea sa ta alo ai. La norangi le nei. Sa ta alo ai le numero tolu i le siva. Sa ta alo ai le numero tolu i le pese. Sa ta alo ai le numero tolu i le vivi. Sa ta alo ai le numero tolu i le tataro. Sa ta alo le numero tolu i le ifo. Wa umamia. O lona tūranga na o le numero tolu. Ona o whapea lea. O le numero tolu e se le tāua. Tāua i o le tūranga sa ola i le lo mātou tuangane lea. O lona tāua. Whai mai. O le tamā. Suafa le tamā. O Yesu Keriso le alo le atua. Male anganga pa ia o le fesoa suansi. Amen. O le suafa le tamā le alo male anganga pa ia. Hallelujah. Ora tau tinonga le na ilona tūranga le na tū wai nei la lola. A le alawa le tūranga tō. Ia lewa malanga atu. Te iloa la lawa tūranga tasi nei lungai o. Halleluja. Ia lea ta al. O ole tūranga whaale ai. Kiki ai lau.
la kolo la pila lo ne ya pela leo fa mala mana ma tu langa le na ta alo ai si tu ngani ya bi ya le ali o leo fo ya tu mal fia ono ole tau tu alot ana pom tatal me uma fa pena ai mai si ya ole se suani fo ai ngalot ya ola umoli maula yo to fa fonga ma to sila yo me o maravana ai tasi la le me le wo pipi ama ya tele yo ma moli mau te mana ai tasi ya ale nei foi mali ma ese le o ngai lo ma fo fa a ta ya yo suai tono falma sabi mai ale le uso ya ri na ya kai mai o lea ya yo suai falma fa ya o le talo fa ora el mio watu ya fai mai ni na tiro ma watu ure kemo ya ale o te vai atu o ka ngi mau waya fa la lava solo o pang o koma ale o fa ya tu yo sua wa mai ya oi ai o suma ya te o fa u tasi ya le ya se e fa alo muri ya le foi u pulana le pese a tonu e yaisa o ngamo mu tato uma ona fai mai le o Yesu fai mai le fa ma fananga Yesu yonaso awa tote atu vale awale atu vale o to loto ia o to fa atu ile atua ma ia o to fa atu mai ia tia e tele mea no foi o to ile maota o tama ana lea se o tu fai atu ia te o te alu e sauni se mea no foi o to a fai o te alu o te joe sa o te talia faatasi o toma o te yai ile mea e yai o to ina ia iaio to faatasi ma ile mea o te yai o ku fama fanfanga ia a Yesu ona wailoa fo Yesu o le alata fo on fa ala taina o ia o le amaliu fo ia o pula ia fama fanfan le to ya ngani upo ia Iosua ele to fa ala mai ai mo oi ma o ni ia fia ia tato wa mea ia le upo fama fanfana a Yesu ia tato aua lava ni yo tato watu vale a ia tato fa'atua ile atua ma ia o to fa'atua mai asia ia o sa tau talatu le ai mo mole atu la fa'atai savalinga si o so pele o le so a ile taua ni mau paulo ni pe o mele ma sane tato sa mo pe o fini no fitane male tamalo fa ya va tu la pa ia mal mal o tato mata le ai o ta o le uso ya ta lina ele ai ni au tupe le ai se aulo le ai se a rio o te tau ia i lo wanga le lei ma lo walofa le tau singa o wang tuti a pe pulea ai Amosa Iosua Fiaalii whakatai tele a whamanuia atu le atua i a te oe ma le nofo iaro la whanau lea le nofo mai te i uma ia whaisa tatou tala o wang ia o whaalongo mai a tonu nofo le tausi ia tina ia lina ia i mai se foisi o tina matua le ia nina ia vi ia langa le ali ia sanga tului pea le ola mal maros awa lava te amo ngalwe ngale tua fa manuia tato ainga ngalua ia fa mai sia tu le tua ia te oi
Ia au si mera whaafonga. Ia tasi as whaipula lea sa pese mai e ne Iosua ia te au. Ale mauai ala velave ia lea, ale sta mawhai mai lava ia te au pese le sta tala mai. E wa mai upol pese ina ia pomoli mai lona tinga ina ia te au. Ia e mai so lona mahalosi. E te tai ia i manei whaamai sa iai. Ia ia whamanui atu, le atua i lau whaafonga. Ia ole a mātau mawhai. E usu atu le pese na ale tasi ia na ale tari. Ia Ile o pe loa le kapi ango usu se whai mai pe makai na ke loanga le siuno la pese. O te malo se malu e pea tatalo fina pea uanau ulotoya o elo atua olo mana o te mawhaia mea uma o te malosi malu e mea. Hallelujah, praise the Lord. Tatalo yang lau fai ngā malanga ia sua ia whamanuia po ia whionga pātere ma maru ma pa ia tato ma whtanga le ia whia soi pua ona o Yesu. le abro mar falolo. Okay. Ula ya ko nye iluma le fionga ya pa keli. Foi calfi. Le fia mai yole. Tau fa penga. Tau fionga pa keli. Mako olo puni pukangi. Aso mbako malu a papa. Nalwenga yoa. Ia kulo uiru kukarangi ala ule o iai langa e. Whainkae. Maua runga maunga. Walau kamu whainga singa. Moli mau pupu. O aunga yo. O leo uso le keki o lema.
ki ngā Iosua le ma ke ngofo. O au o olo ingoa. Ma I funga sa vai o lo inganga ko mai le aingo o lema. O vai lo mafau. Ia wapea fo ia lo makua o le lava mai. O hao, kulou fo le suafa. O ia sua mo vai anga ma au mai a. Lewa ma kuma fuka e lo wale kongi. O ma kuma fuka ma o sua. Kulou le suafa. E se ma fanga. Ese falo alo. Ele skanga ke karigo. Al makwa hiko. Loko lo le so le mo. O e ba lo si ke le oki. Ba lo si ke le oki e so ma yanga. Mako fare como o mako fare. I ka kalma ko loku a koe asi ka whao. Ai, e olo, pa sanga I prolo mo ku oke. Oke lo mo kua. O la lo venga au me kuol boka. Au ngi pisa pe inka ngaka I kongo kako fali. Au a fo ile fasili pe manga au se ki pe le ai. Ke I la moku. Ke I la moku akule ki. Whakongunga ngā rupoe. Oke he. Ele si asu mo. Si e voe ale. I le kai lo makua. Ia Iosua. Ia. A me where he Iosua whakawali. Wow, Iosua ngu whakawali. E al poku whakawali. E moe ai. Ia koe rapu ngare skani. O lai whai fusu singa. Ia koe mei mai loa. Whapea o ele aiga. Lapu o koe. O ki whaalunga o kulawa lai. Vai lomo kua. E ala ngō whai iaku maa wa iaku o ua. Wa kau ke lengo ngofu ai bea. E le kani e whai e lua ainga. Ia o lua maa sangi. O lua I loa whai lua ainga. O Iosua kalmu mako o ngofo. Wa kulawa le mali loka o kala. O Iosua le paisiki anga le ula ula lapa. Hawara ka pa Iosua le pia. Ia o awa wae. Te kake koma e ngā luanga. Kake koma e pe ao ngā si e fuel kai lo makua. O ke whaingoa inga lai I e pia pore awa. Pe o se o le CRC. O le CRC o le te whangai whao ka mawha whao si nō pākele. E ngā makala I lea mo koe mawha whao mai Samoa. I mea ngā ola mai ai. O ka kua koe le se ake ka mawha. Ke mai e lo mo kua. Pa pe haula ngonga. Ele si a fia o. Wao ki si pō mai kaimi o whainga lunga e pasi. O whainga Iosua. Maror ka monga wao ka aulo. Ka aulo e. Kai kie. O ke a makari wha. Wha lima o mo whiku. A wharo whiku a makarunga sa whaila wasingo kunga I skui. Kilo leila I le me. Yo wasingo malai e skui de kaunga ka whao. Mi whare ka lapu ka whao oi. A tu mea sua ele ai. E musi o sua. O whao. Al me ka whao.
Whawai roa e lesi rao lang fau. Wale lesi rao hei. Whakare e Iosua. Baka ungu o whakare Iosua. Ia lima suka alare ke aluai. Mare kalang whae Iosua. Awange I e umi kong sa whare kasi. Ia e puenga le lei. Ia ko kongo whare po amera I ei. Awa ki pu mau a umi rawa na whai kula. Ia e alu ai, o le spit alu e kamilo milo mai mila si spui, pei lau o kai ke road. Iau sau loma au mai o sua mamanga valo o whakua, o le se fu e kaunga whakali a kua iwa o ke alu, o malanga mure kamilo. Sau loma au lo mai o sua e o la sa ia. Ia fia i o mai bangai ia I o le merenga ia. Whake ngā ele hali ka whau. Ele moa imsi o mawhau whaunga. O laua ai konga whai ka akwala whaalongo. E ki koe sau e moa imsi na ngonga. O leo langa lea ngai luma oku mausi me kasi. Whake ngā mako mawhakanga mai. Mai o suoma vai anga I lo. O ska ngaka ele karisi oku. O le se ka ngaka e tia fia kelele mako uloku. I winga Iosua. Wa a whaia al mako e wanga. Urou lava. E duaku lava Iosua. Ngofu mal ukulele. E whiu e ka whaasofia Iosua. Le ngari bukoko lava e fia Iosua male ukulele. Ai fia Iosua pese mwhalo longo e mako ukala e whai. Ka ke whangalo kao. Arangalong kaunga winga. Ie mongi e ia le upu e nganga I la kungu. E mou waku fōringa. A wau ngā luenga e ku mau pēo ngā luenga. Ka ke whea lua I mawhau whau. Peo se sekus ka ke whea lua I e. Mawhau whau e la ngonga le fia. Iosua. Mongkia. Ma sainga ngo sau ngei. Sainga sau asi. Kero kai e. O kere viri mai ai. E kei lawa o ku. Kei awo ku. Aora ku whale. Mako mafuka e. Ke ngofo mo wawa ai o. Ia ku lou lau silomba kua atoninga e alu whaima ki wau ke lakunga lau. Kapule ai, sau ngofu I alo. Sau ngofu I alo au lau. Ia e le mwhai asu mo kua. Ka lo whai. Levanga kausi lo mo kua. Ka lo fo le kausi o sua. Au wai kausi. Ko nginga. Whamarulua. Whamarulua. Le hase e se ma se leo. Le fionga e mau kia ko mawhakanga. O le se waka mau. Se whoranga mako uma. Talofu whamangalo. Whamangalo I mau kia. Le si me whangalunga kai a kiau I kiau saungi. Ke mangkuanga lava e le si aso kongo o ki kaiwo I Manukau o fiu wakali pasi o vili loa e ia mau kia ngo mele mo ngalo piki a ke ro sili mai te mo ke moi whaki o tau ke mo moi a tau ke usu kai au o ke koe usu kai au leo kaka uruwa o leo o ki sau ka ke moi o wamele whaka o so ele lo makua lo fai ko mo buanga mako ai go waiva su ko ka sango lo soifua mai leo ke sau e ale so sau mo o o ke le loko aku langa ia ngore le I kai au e mai ia ka lo fai la ia lo le skupi ka le ese me ko le pa u an me si le o mai ma mai la ile le maringa ule o au ia alfa ingal bonga o walu le ma ko ai yo
O leo ke I mako inga mangele I le whare o lo ka sengele o ka nguasa whaiong ka vale. Na moka ngō ke fulu po ka kangi ke fongi. O ka ngulo kali o ke fongi a kali a kunga o linga ma o kia. Mai o leha mo ke I lumal whare. Ia kora lua mea ngā whai lumal whare. Mai leo e mem le mga o iei a mau kia e ki sau. Ia la mau kalunga ngai sa mua mea na mako ainga. O whea koe rola I le I o ka senga I vonga o le kongu. Te I whaingi sikala kai au. O kere moi nge. Te la mako e hoi kai mako koe moi ai. Ia ua vili mai o mau kia ma malinga. O ke waku. O ke lore lei al mele he o mai e. A ke o to mai hu. Wafo ia ka kara whai koa. O ka wale o sa kuringa waku ki o kusi. Maringi o lo maka. Sau whai mai a. Ia mbuang kia kongo ka wale. O whapele ai. Kakuwou. Kakuwou I koi. Maku koi hoa I koi. Koi hoa I koi. O wunga I e whangaro a ka. O le mako mawhakanga I le loa wani konge man mako mawhakanga I ngei wa o. O ki ngofu au sau o vili mako ainga kau kau nguma ni o. O wale su koe ngā o nge kewa E vili leo leo E sue a. O leo o ke au ki rangi. Right. Mako ainga. Se mo koe vai sa wali kele. A o leo ke mako. E whaku e kausi mea o e le li. Lea whai e koa kai laurau so li. Ia. Mau kia. Whapefo I al whalkua E a linga. Ma ki ngāma le a inga. A whai wa angels. Yo ma leunga yo ma se I kaku mawhukanga. I alofa wha mangalo mai. Kau I alofa le kua ia. Bawa so ngofa mau ilangi. Whawau. Whawkai lawa mo whalalo. Right? Magakua o kele kaya inga le ulang niu sa fa malu I kuya anga kal malelangi. Wa ilava wa fa kulowa kulawa fiwa pakele. Para Michael Edmund. Alo si fu manguia male langi ma. Ngane foi pa ia le ka le sia I kulang fanupe. Ia lau whai ngā kofi le tua o ka mafuka I kungo marungi. Ia, pa ia ngō mai. Ngā ngi fu sa mō pōpoko. Ke mangaku la le koe a fiesa kalanga. Wa ka oko a upo na ku o mga pailango. Ku maua o I wharumau. Pa ia inga E rua. Ia nā ne koe ka ea rua umang ka upo kai musora. Ai, oro kulai. Lo whāroaro. Se whai se mau le uso lea. Ai le leira moko le pāua lau si whia I. Le marungei le lo sokanga I le kalenga ia kuangu kia. O le wharkua ia Savalina. E kausonga maua. O ki ngā Savalina o le kuawhinga o le mākuka maa. Ai, se ia liwa se fai se mau ole lenga ia mua kia ole sunga ia Iosua. Ulo sua fala le fa nga inga le sua fa Iosua o mua kia. Ala mi fola va se fa nga le ngole a Joshua. Wa e muri ngai anga ma fuka ia ko file ia Sabrina ma ia mua kia. A mua kia ma fuka mai lo. E 5 ia 5 a, e ne whainga maa inga. O whai singa lewa e ngā ole, ronga ako leo olo ngake, si ka whia mako mawhakanga I longi kongi. O se uso e anga maru,
mai o se uso loko mawalalo. A o mamafuka I Willingong. Ia ke kaumua fo ia uie sa I manguia ele never foi kaumua ku ia. Le uso ya mau kia I lo. O mafuka I lea ma o lo kama ka whawa le lo. A whai mea le au kalvou o le lo polua. Ia e whapenganga ma kaumun muri ai wa maue I whauri I lo. Ai ka maofo I make ka whawa ma le uso me. I peanga sila fia sa wolong ang. O se uso le lei kelele kakakikala. Mai ka e au pese. Ia mangofo le whamea kia usu pese o Michael Jackson whaingai. A le lau kawa kaya ka mama maka whau solo I pēa maui ma ke ewa ma le uso lea. Ia lua I mako mawhanga le lo. Au kwa visiri aku I longa angko longa ati. Ka mai o lo kamala walu I vai au kirangi. Ia whapenga fo leanga usifi mai au I ngai au kirangi le ngawai kau. Ia I le wha level mako ainga sa mako wo I le ngawai kau. Ai au vai e lo le uso lea. O lo kuka mai kua le mako ainga. Ai mga kua whailanga ma fuka le lo. O se wo mai e kia. Menga lenga vai ingoa ngao Joshua. Wa le ingoa lo ki wha ingoa iai. Au kikira pui kua I whaile le mako ainga. Au whai aku so kei le nu. Se pei au kei loa na haka le. Ai whai mai mea lo kei. O le wo le na lina. Au sale. Au ngaka ma fuka le lo. Mai I o Iosua o Fakson I sa o ana o la uo le sa mai lo le wa ia o fango ko le ia o fa tau sa ia sa lo mal kama so akala aka le bu wa ko le o fa o au me fai a fa mai o au fa o me fai so le o lo wa inga le wa sa wa so ia ai se me fai ale lo ka fe lo ai ye umi ana ka ma pang mai le upo le aku e manga kua pule ai le manga kua whaleo o le kau kua le uso le koko le maku ai ku lau swafa wauki o se kau kua makavela o se uso e kau kua e whaamali e inga ilo maku ainga ai mesele se o maku ki ngā o se o maku anis o loo kausie I usua le ngawai kau Waluai le mafukanga. Ua a whea ia kalainga ia mua ki ai mai o kinga. Ua ole ulanga wheo le mawhainga ngai oi wa kau le mwhangsa vati. A mako asi yasi ufo lai uka I manre ua le melo ua fo ai. E langonga le alofa I le uso. O se uso e fia kele pea vai mai wa o usawani aku. No aku me se ko rua ngaku se ple afu se ia po se me pai se ka mafukanga a asia kula le uso e asia ko foi ia me se anti ba o pela ku ka ia wa umal be fole le kause le uso so mako anti a wa kause lo makua ia le uso a la ku lo ve ku ia mo kia ia ke lo ngawa ngawa e so ria ku la fongo mai ye o uso wa sa wale vai o kiko sa oe le wa kause lo makua ale mesa isa ka ko konsia li ya ka ko kinga ya alwa ya le nga vai kemi ba ko mafka ya wa fai fo le malo si o le uso o le kalwa ngai ya Christmas ale ka ko so fo o lo ko la si ma o le ka a o so fua ya le uso ma aku ma sia se fo ye mo se ko lua la vise me ma wa yai ma ave yai ma malingi lo ma ka le uso le ma fe lo inga dio no so mai se me fia kele pe vai mai kia ya o la ko le fo se kala mali se kala fia ai a vele ma fa ma yo ma fia mo fe mai mai ai ama kalwa ma ko kia fa mai me a je want se ka ke ofo lo kari komu ni ga ka sili ni ga pe pelo ma ko ai a fa mai mo ki ale ka ka le ese lo fo ye bo le va ma fuka ma o ke kari komu fo ye ko fa kalanga ya le ngai kula wa kia Iosua Fiaalii ya ve yo lewe faima fonga kau moli ole
le mākou ainga. Seo mākou ki ngā makua ia nginga. Ia, me se fo ia seo mākou ka mai whaka i o sefo. Ka iawa, ke telo. Ai o mākou ki ngā, ia, o whawhinge ma uso ma rākou whangau. Wai fo ngisi o nge ainga o le pa ia seo whamakalanga. Ka ko umanga. E mo mole pa isia ngā whakai, wau kia, lau kau puai, kogol mākou ainga, i me whai, te ke rima vai pea, e ke sangi fia mai misi o aka. Wha amaria inga ilo mākou ainga ilo kau kua. Ka whakai whai mo lo kau singa i anina. I se fo i le, kai marko mawhukanga. E, kai kou lewa le ngangai le si me whai mo fia sa fia ngai ma oea o si fua. E ala i mawhukia ngau kingo. Kai fo i mo lo kau kua, le ala fo i se ais, le ala fo i se kau singa e sa whai ngai ma oe ngai au mako makua. Ka mai whaka i o sefo ma, se mako ki ngai mauki. E ke o aku lawa e waku se me ai kau sami. Me se fo i ngā vai kau o kako mawhuka ia pangalea wa o mai la berkenge vai e tino ia wala au mai le o makai sili wa nga la ya me se foi fa kai ngai ko fa figa ma ngai uso sa kasi foi kai ile yoga mo kia mali ngai anina me se foi aina ya kemia se fua o manga kulele ngai kula ya la le kavika malaga wo saulo ya amese la wo pelo yo ngakang inga wo mali li fasia ki le por kum banga ya nga ya safi ai fai mai awe wo mali li utoa wa mai mawai o penga kawa ai o ke mai ale ma vaenga ngai le moko salaya ma vaenga ku kele ma lilo mai ava ku mai lang ka ke ma vai ai fai mai upo leva vai nga. Uso, sawia inga e alu o lo whakali mai lo wali ia ki oi. Ia e wholau ilangi maa. Awange i langa se peau wange. A ia langa se peau maka loloa. Manguia lo whainga malanga uso. Ka awhi mamala lo whainga malanga ia maua so ngu ku mau le ole whainga mau. A le pese lea la usua. E lua fai upu. Masangi ngai kalo ki kalau ka mafuka. Le mawai ngā tā vicha mai o nā tāna. Uele luti momoya, no tāwhai wai ai e tino le wamoni. Kainava mo lo manoa, manuia toi tai mo tatu sauninga. Nalo. Dua pati. Patai ra mai pati mani. Ya ia tio nei ia fiafi ia tai loa le un fo isi mo mau ona wa vera fi fala. Ia ai Patai ia tua ona wa mone ia manoa tatu se mafitai. Ia tai loa fo ia ai le fese mo mau le mo ona fa ai loa tiro ni tamata ia mo tu pau i loa ia lo ngoa o mahutia manule mai fanga fonti wili matautia mai fanga sawa isa le sawa isa moa ele ko ni moa o lo moa tia ia o lo moa ia o
o yoro tangata. Ia first cousins ma ua ma Tia Iosua. So o tūturu matou whare Samoa. Uso matama. Matua lalo tama. Ia le titi lon tama. Matua la mangu tia le ta o tama. Ia le titi mangu tia le tu. Ia o te whataile le atua o le neanga noa. Ua tatou maputa ai. Ona taimi luti ai tatou pera tale o lana. Ai whataile atua o avanoa ne tatou te maputa ai. Tau te leo fo'i. O kodara noa e maputa i fo'i ma miti whanau a somane a ngata la ua ai ai rātou o pepe. O la iti la ua whanau a e somane. Ia whataile atua o ni avanoa. Ma whaia na mafuta. E ui lava ona o le matanga tino ne ua misi ai fo'i ma le mafuta ai fo'i. Ia e whataile atua ua o le mea o lete te o mai a whamai ia le siro matua matou. O le alale ma le omo. O le alale kakeo ia kakeo ai la le omo. E tuine fo ai tatou tino nalo tatou waki mo le atua. Tatou mafuta mo ia. I le ole whaavau pe a whai. Sa'o ma le lere tātou au o nama i le atua. I le tino ne. Ia o te atai le atua i ne tuangane. Ia o le ole wa le ukulele i. Ia o le tāleni lea. Tāleni lea tuangane sa whaasua mai a te au. Au la titi Samoa le mafutanga i Samoa. O ia sa ola ka ukulele Samoa. O le pese la leo ke fia mga abo la e usu. O le pese mua na o ilo ai. Ka le kulele. Ale la uso tani ne wa te roe vale ha. Timu ma a fai malanga role te a. Tu e fila au e kele mananga. Mua tanu milo anu muli tata. Upe la e tasi a fae tu laga. Pese la lea sa mua o le. E Iosua le te awa. O whataile atua ia. O le kāleni na a Iosua. O whaasoa mai a mātou wa. O le kāleni fo le mātou a inga i Samoa. O le kā ukulele. Ia ma le kitara. Ia o te whataile atua. O le tuangane nei o se tuangane alofa. O le alofa ia. Lofa ia te ao o Samoa. Te tonu a o a onga. Mai sa wai. O i ia pia matu mafuta i fo'i, ia o onga, se soani te rea tia ia o a onga, ia se ia o na o mai ni sila. O loo whaawau kore ma venga alo koe tu mani, ia o te whaatai fo'i a lina, mai whaanau, e tō tau singa, e tua mane, se ia o na nea fiafi, ia whaatai fo'i i nea fiafi, ne o a inga. Wale ma aunga fo'i niso a inga, niso somato a inga, ona o nei vai taimi o whaamai, o mori mai o lātou o whaanga, i mai se fōi o lātou whaamafan whananga. I te tono se tatou ai nei, ia se amon mau puulea, whaatai tele malo o manoa, ia Iosua, ia mania tele lau kai mamalanga, whaatai malo manoa, alo Yesu, Amen. E momoa, ona o whaatalo whaatu I lawa whionga pātele, whapea le mamalu, o ainga, ma wo, o whaatasi mai, e muli mawina le sauninga, wale ainga o le tama I a Iosua. O lo ingoa o Antonina Savilio Mataia, ma o au o le nis o Iosua. Whaamalulu atu, o le awhaiala o muli mau I le whaaperitania, ona elelelei tele la o tautala I le luroto le ngangana. Hello, my name is Antonina Savilio Mataia, and I am one of Iosua's nieces. Tulo. Favorite nieces. Thank you, Uncle.
As young as 8, or even earlier than that, I spent a lot of my school holidays and even weekends. And even weekends if I cried harder. Hard enough at Uncle Iosua and Auntie Lina's house. This was because Lina and Iosua took care of Grandma, and Grandma has stayed with them ever since. Even to this day at 23, I still sleep over their house. So just a few words, a memory or two I'd like to share about my sanga with my Uncle Iosua. You guys have all heard many great things. I'd like to say he was a scary man, but he had a big heart. He wouldn't let us leave the table for breakfast till we finished our me'ai. But I tell you, we were always well fed. He was a hard-working man, and we couldn't wait till he went to work in the holidays, because I oke mai grandma o kapenga fale. We didn't move as fast. We didn't move as fast as he told us. But then we couldn't wait till he got home from work, because he'll take us to the long slide, Kowhai Park. If you know, you know. He was a very musically talented man, like what many have said. And one day I was strumming his ukulele, and he asked me to come closer so he can hear me play. He would sing Minoi Minoi. And mind you, I didn't know what I was doing, so I started to strum fast. Alelo, I was fefe o oke mi, that's why I was strumming. And he'll say, Mahelo ka kalele, vave o lima. But I was just nervous. Uncle, thank you for loving our Auntie Lina and for giving me amazing cousins. Your love did not stop at your wife and kids, but extended to our niece and nephews, and especially our grandma Nina. Thank you for taking care of her and for treating me like one of your own kids. I called you scary earlier, but the teachings, the lectures, your support and warm love you've shown me has helped me mold me into the woman that I am today. If I can ask you to do one thing for me, Uncle, Pamomole, alu mai sau, ai marulule aso, ai ke vai le luma kua ngai vele nga vau, alu whawhewhe, e alu kukonge whare. E ne mawhai e ave ka wali le whomai. I love you, Uncle, e manguia na mananga. Ai o te le i tupia le vai tā ma le vai moea na momo'o iai le tagaloa le folasa. E muamua ona o whaapoipoi le lia whaalofisa o tupu. E pei o le whetalaiga tuitoa nai le malai o le vavau. Tulou, tulou, tulou. O to paia ma mamalu. O le a ma le o iai. Ne isasi se ngangana ona avea lea. Malape i le nei afiafi. Ai muamua na mātou whaatara whātu i la wafionga pātele. Pāwhailoa i atu fo i a inga na lua. Pāpea uo mai masani. O mawhai o na mori mawina. Le afiafi whale a inga o le tamā. Le uso, le tuangane. Ia muangu tutia, Iosua matautia. Ai fia faia se mori mau i la mātou mawhitanga ma Iosua. Ne taumate mai o maua tangata, o i maua, o i uso o Savalina. O le sa tausialii i le tamā ia muangu tutia Iosua. Ua vea i maua masu i o uso matuangani. E fia faia se mori mau tupu. Ua tolu se furu tausanga. Talo na vea le nei tamā o se tasi o mātou tuangane whatu la fono. Ma sa maasani la ua ma whaipoipo atu
Sa masani o ia, mawhai poipo atu si o mātou uso. I te tonu lava o New Zealand nei. O muangu tia, o le toa tele o mātou. E wala au lava lo na ingoa Iosua. A wai ta umo fie. Le tula I mai o le neita maa o ia o se matai. O se whau o tua. O se pautu tonu o lo mātou a inga. E fe whasoa I fo na manatu le lei. Pe a whaia ni mātou tala noanga. I ni mātou whaala le lawe te tupu. I te tonu o le nei atu nuu po Samoa fo. O se tamai fia tele pese. Matala na ki tara. Awa o lana tāleni lea. Na see ai lava si o mātou uso. E na see fo isi ali. I le teine mai lau mua o tu mua. O le pine wha maru lana tāleni. O le pese, ko le vii o si o mātou tamā. Ina ua maliu si o mātou tamā I le lua afe malionu. Na sauni ai Iosua, ma si o na wharitua na mātou uso, le pese, po le vii fo. Ia, ma sa tu si ai loa Iosua se pese matau o fie. Ia, ma o lava la ua pue, pue le no fuanga sa pue pese na vai taimi. Ia o na tu whatasia la ia le lipine. Ia e mātou te whalongolongo ai. Ia, whai mai na i o mātou tuangane roi Samoa. E mana tua pēr, lea tamā pe asiasi mai New Zealand nei. I taine whaatasi ai, ma o mātou tai tō lua. Ia, ma lātou fo. Ia, awa a whai lātou e vai wang. Ia, e hamo atua I lava male kuleli. Ia, poli ki tara tamā nei. O ia la, e whaafia. Ia, ma e, mai mai ia si o tuangane le Samoa. E ese mai fia whaalongolongo I le ingi a tangata nei, e a tā nele ki tara. Ia, e meselo na leo maalie. Ia, o le a, I sia fo e nai o tuangane, pe a tari mai pe a o mai ta whao mai New Zealand nei. O se tangata e whaitala maalie, pe a mātou whaatastasi. E fia e whai na poka, e wha ata e seo mātou tita. Ia o le nei la wālu. Ia e o le amisia fo e lo mātou tina le la whaamuli atu I whale. Ia pe ata ape la tō whale o whainga benga. A wālu tō lua lea, whai mai seo uso. O nisi aso a mānawa mai o ta tia tu lava se la me tau sami. Ia o ni sale o lo uso whai atu e, o la me wale a aie tu lo. Ai whai mai, ma te le fia a. Ia ai loa, o lai whaatari lawa se te hoi mai na. Ia na whaatasi la lato lea ai. Ia, o winga nā tamā. E whaaloalo tele Iosua se o mātou tina. O lo lātou mafuta. Awa, a o le taawale le lotu. E nofo lava Iosua I pito I tua. Ai nofo le supakako luma. Ia mātou tina lea. Ia, o tele loa iai. Po le mea e watu ia sto ino Iosua. Walewa na sao, ma sto ineti la I talani rina. Ia, e iai fo I taini. E whai e whale itua a Iosua ma whai mai. Ia, whai mai. E tele lolo matua lea po le ale mea e so se taini ia le lopo so na to olua ia lina po. Ia wa so se taini ia ma te atu tawan. O te savali atu whafo, walewa na sa whai na matua I uma. Ia, o na watu la sto ina Iosua, walu na fo tua. Ia, e pe o le whaaloalo na o le tuangane nei po tamā. Se o mātou tina. Ia, talo whai. Wang titia. Ia, atono lo e tutu mai I, ma e whaalongolongo mai. I le mātou mo maru. Whaftai tele mo la tau tua matavela. Sa e whaatino I te tono o lo mātou a inga o le tātou a inga fot. Whaftai fot. I lau tau singa I sio mātou tina. Wa lewa o na maliu loa lo mātou tamā. Ia se e lo mātou tina no nofo lo malina mai Iosua. Ia, Iosua. Whamangalo fo I se lo mātou tina. I tau mawhtanga. Ia e maise fo I o mātou. O uso matuangane o lina. Sa uia ina alu. Ia tawhimala lau malanga. Alofa atu si o mātou tamā. Ma o tātou a inga umalawa. Ia ole a e wheloa I atu e langi. Tai tonu,
ua saunia le atua se nofoaga lona nofo alii mamalu mo lo agaga i le ola e faavavau ia seʻi tuatu se o uso lea pe fia faisama tamaʻi molimai ona o fai ai leva na o fai sauni me se molimai ai o ane la tatai o le lotu ai fai mai anu ai faisi molimai ia ai o tagata sa mai lua sa o faisi mai mo na fatalo fai la kio ma patele ya me se foi ole lasi ole mamalu wa fia mai lea fia fi awale moli mawino te sa minga ole tuangane ia po tama fo ia Manukau Iosua o Manukau Iosua o se ngoa wa lewa falonga ngele moli maulia o fuka sanga kalunga mako mafuka kasi ale ngoa ngoa nga o Manukau ale ngamu Manukau ku lo le ai ngo Manukau ma ke le wala au winga lava Manukau ma ke fai ngo inga lava ia Iosua pe e fai ngo fie fanga le mako akala kwa sua ya Iosua e se fai la singa o mon mau ia Iosua o Iosua e kele mango wai mele le sa fai e ngai kama pe ko kongo le mako ainga ele ka fa makakala inga ko lewa o mango ko lo mo ko sila fie wa ke fo i mon mau ia fai ako ia ole kulanga lava lea ai ile kele waso kalunga ma Iosua e nga Iosua lava mal mako kinga le yanginga o kele fai o kai mi o ke alua kuai o ke ala kuanga o la ua ia au la kula ma fai la ele o ke la kuloa ele ka ua so sei mako fale a ke alu kaulo sei o la ko fale ke fa alonga o kuai fafo o ko mumu le ilo makua fa mai le fai wasa wa kau mai longa sei i mo sa vale kle ko alo fai mai la me male li ai uma le au ke sei mai ia mo fa kula ia ai ngal ka si ole au ke sei mai e mo sa vale kule le ko fa mai o au mai sa fa ko le ni mea ia ngakule wa ai fai le la kalanga malo makua le wai mo fala e fa mele lo makua a wai mo fala e nga fai ia ka falo mo ku ia Iosua ele le yo nga le lua fala esa ve que se fulu casi fala o le se so la que la o fai nala nga luenga ila lo la copa fa kula ia o nga me fai fa mai Iosua o le ko son ma pine ave sa fa o maya ki kilo mai la ka ka fa ya ku lo nga luenga fa mai Iosua sa o le oe ke loa o le ke fai lo makua le au sa fa fo o ke muli mai ki kilo mai ka la fa pe kalau faz kamala le pala ki ke pa pakula ia pa mai pai so o fai ko so ye pa ya ko anu fa fo ngai mo fo le ko mo fale ai ai ko fa fo mo fo no pa ki kilo mai ka next door ai ma ka feo ai la wal fa pe mai kalau faz wala kikian pa makua o la kulesias ke la kulesias sa fa ya lo makua ile fe ko api ko kua o la ai mapuea foi le pese ne fefe fa kula ya o la fa pena ai pa mai Iosua ke lo o salia o ke fa mai avai ko lo ke ngele pa ko le fea aka fea ki nga kilo o vai aku sau como el fale makin ele la punga wa yang nga la ko puka o ke le sumu ya mai nga fa ya ko le sumu va ko kolo la ke ni ele ko fa mai kala ka mo se roma ko le fai ko api ko ku o nga wa sa fa ya nga wa pe wa ma sela ko ile le fefe o fa kula ya me ai lo mai ngalo lo le vai lo fa ko e ke fa le sum fa mai Iosua o le pala ai o ngai tanga ka le sum fa ko la ia le ya o ka fa ferlo makua ngai ke wa pen fa mai o na ngala fa so ko ya awa ko ya lo fa fa wa e mai ele se ave o le na ke lo le ya ka wa ka fa wa na si va ngale e fo ma ile siles e kuka fo ile siles e fai kuki ile siles ai a kele la fa pera o fa no kule o pewa ka umisa fo ile o pe ala ni se le ngani ya o ngai menga a fo ngai
si kuanga ngai ya pa ke kai ke le o sua ilo alofa wa le nga o se kanga fa la polícia songa fai macho a fai macho fa mai ke lo si lia nga ya ka kwa ma si lia nga ya lunga fu e malo foi kacho ka o ya le la wa o ko sa fu kaya a la kula kaya fa mai sa fu lo ke ngai fai cho pe pelo ya pe ngai ngai mea ngai e manga kua i pēr ngai tangaka i kokongo na mako ainga. Ia, lina, sua whawhekai lo kausinga i a lina. Ia ngai ke lo lele ia ke makua mama o i a lina. Ia ngai ke lo, ele ia kosa ni mase fulo lina. Ia se meo ia, kako wange tako ainga. Koe anu le si round 2. Ia, alo lava ia, wia ngai ia fia. Pana wia mai ia ni kako. Kako pangamania ya, pangamania kele ko ya ni yo na ya kele, orang kako masuk kende, kele, kaya pia, kalau kape feme ya la kenya ya, kaya la mulai mana? Ya, di sini mau bebelar be. Harus ikut. Cadeira base.
Kamar ke kamar udah kyo. Ah, wah iba kaka ya. Kamar fonga mai ya. Yo gue pupu wasia u kau pakai do. Yo pakai le boleh ngo pakai foi kaku. Ai na golua lo. Pakai kaku fakasi le. Ini fiat man mau nga foi re. Lo soge. Ole lo ngoa sabili saya mati kubiar upufanga de fayaba maki Paulo fakasi eu sou makai kolua ya kolua le roa kongi ya la voa misi des ya la voa misi kumanes koela wa ya boleh bawa apa sainga re buat kurang apa sainga re Jimmy po fendo o kue oleh bako vaenga usawa wa le kiki mai wa fot ka muri mai kong sila bako mafkanga nai ye foi uso ro fa tema wale pa au mai mako ku kusai ko ongo mako make mau Paulo uso nge yoringa na
La e se ori ko rua. Oskaria. Ya ma ko rua rengi. Ya ma ko kasi le wa ko bua. Ya masih uso le wa foro ko tua. Saya nak kala sa fai. Siap kama sainga le o mai ngera wa ru ma. Pak sori. Sa uni po ayo ka u le na foro ko tua le ngare. E bidi da wari le Oskaria sa uni se la ko. Foro ko Iosua. Makai fareko, ya le wa ba ai e me o ye. Fa ke nga fa ngon na ka ko. Ya ole mama fukara vo ma le uso. O maka u mai le luafe. Maka u mai le luafe. Sa mai ma ko lua. Man makama ko kas. Desa fa lang mun mau. Ya, dia le usungi da o finga na kua. Antonina. Sa usau mau pepa. Ke loai o pepa mau usau ma usole o kisau e su e sa ungar wenga ni. Ma oro mo se usole fa savali o pepa. O pepa o kisau. Ya, o el peno pita sa. E peno ko e vati. Ko roe ia le malama foi ngi ka vale ma me ngi o lai fo samu luafe ia ma ko roa kere ro po femli o nga be nga ba ani ka ke ai ela kana ka ne mele ma ko kam so me ngi ka ia ma fas pe pa yo so ma we su esa ka ga ma ia ai su e ba ka ke la ku ia kampagi mai ia ngu me ka ma se ga ko gila pisi o ko ya onga ia ngofo ala ia o ia maka uri o mai ngi Yesu ni bangwi ai ia ai ala ia o la fa venga Iosua le kampani re keila e ai sa ai mrabaneli ke wa la kudisia so ha vidia ku fa mai o le mako avango ala fa sala mi ma ngai fo o ko singa chapo ala se uso ya o la kulo le aso nga fa interview ia ma fa mo ala i fa ngal company alwa ya ma fa ngal i ke la ea NZST ai me i lo Iosua i le enosila ya pa wa ma va lo wa fa ngal ka kai pa wa me ma fero ai lo ke mi ma ke fero ai me fai ya mal mi lo ngo fo ma ko kinga ma ko kwema pawa ka mi ma fero ai ia ke mi foi nga ia selo ngai ia ke le vai ska ka i pia ale skreki ole ma kwa malosi ia skreki ka so o ele misi usai ele lola ko malo ele te ma o ia ele ngalo e ke o nga le yo le ka ke ni pa ko ngu mai fo so soi o kere para au ai ngo mia ai ngore un po mia ai ngora ai ngore o ko ka so o le ngore lo ke para au ia ngala sa uso Iosua ia wa Iosua ia Iosua ke para au ia wi lesi o ia le ka umera i so ia ro ma pevar para au so ia ma lua foi pa va ke ese ukua sala o sasi ia o mo nga lofa mo le uso nei fa kailo nga le kele me leo e fai kongo kako ainga bese makutu kakuku wale ako ko mai isi ko pawangira awe va binira o kama pero pingira wali la Oskaria bese na suyo ko oi dia ba ai ga mo dia piati pa kai kele mo kako aiga mawia pa kai lo pionga pa kele mo le ngoa sai lava ia malo lava le lava pale ia o malu nu foi fa malama le ma ke no foi tala ia o pong sa foi mi se ma to pension ia fa malu wat patalo foi lo vion pa tele
O whai ngā runga te tofi a rea tua o tātou whaatasi nei whiaki. Maisi le pa ia maulu. Sa moa o tātou whaatasi. Ia o pa ia e le toi o ia sa whamatalanga o lewa le whiaki. Ona whapele o sa whamatalanga. Fusi roa whau o malo. Tō pa ia matou sa. Nulu watu. O loo iai tō o sa moa. La tō te pola pupui. O te whātaro whātu le ava malef. Ni ngau. O au le awhi au ale a inga le whungasa wai. Ia matautia ma matautia. Ana le aile video kere saudu. Langa lai maka mai ki wo ke nia kai awe. Ele maku wai. Patalo fatu lo fionga le tau siali. O fionga le falitua sabali. Patalo fatu fo e tinamba tua ya atonina. Malo. Fa malu watu ele tele se tato mafutanga ine. Ai tu tilo. Vi ia le tua i ngā ruenga mamutia na whai tōai. O au le mamutia matua o le matua i ngā whungasa wai. E tau i langi lo fia le nepo. O au alu ai te ngatai e atia elo na aima. Atia elo na whanau. A leo wa mori mawina le pone. O tangata umana whaasi wafa le matu ainga le swafa ne mwangutia. O tangata elele. Tangata amio lele. Tangata ele whai amio. Tangata ya lofa moni la taito lua ma la tu whanau. O tangata e anga malu ele whamisa. O tangata elele le musika. O tangata whai a inga lele. O loo muri mawina le mātou a inga i Samoa i whangasa wai. Ma o le whiau le na au ia le au wha sa o le mātou a inga. Mātou tia tu la fono, mātou tia sa o te sau e mori atu le nea fia. E ui na i tau malele moangu tia i le nea tunu. Ai sa le ngalo ia ilona alofa ilona ai i fonga se foi o ina foi ia na nga luenga fatino to tonu le ai le nga te loto i fale i ona matua le fionga ia matotia Fiaalii ma le fretua ia le ma a ole ainga lo tele i me fai le ainga moli mawina na nga luenga. O le whea tāua fo nā mō tātou. E le māta mō whia o le nei whiawhi, mō li mau, whawhitai tele la. O se whea tāua fo nā ma se whea whia, o le a mōri atu i nai o mātou wainga, a mai se le au wha sa o le mātou wainga i whonga sa wai. Ngā ruenga le lei a le lātou wātali. A le lātou lupe whalele. Lea sa fai nei i le nei atunu. O le mō le whānaua mwangutia. I just want to say something to you regarding your heritage. Your father's father, Papatoetoe Fiaalii, was a warrior of our family. He was like a bodyguard, a modern bodyguard. No one in the village, in the district, would dare cross him. He was a hard-working man. He came from a hard-working family. My mother and your grandfather were first cousins. The days when there were no vehicles,
They walked everywhere, they walked and worked the land with their hands. And I think, from what I've heard tonight, I think he's passed that on to you. That spirit of hard work. And also that spirit of looking after your loved ones, your siblings, your extended family. You now have a responsibility to look after your mother and your grandmother and your extended family. And don't forget, you got two families, your father's family and your mother's family. Now if you're a Jesse, is it? Now if you're a Fenitali Tama Satuala, or Tofinga, Lena or Toile Mato for Masavai, Yafamatala and Sisi, ya oil na, ole, Aba ai is wafo tama, le tele o matai, ya, sa oile tala le tunu, ngafo lo li, so. O wafa matai umai, so se mea tiam ya fa alomo tanga telo muantia. Ma sole, fia mai ko muantia ma mau sa vai ko. Al muantia ba pia. Ya. Ya nga vole nei po apa te. Era fa pupu. Ole usunga muli a muantia le tupu mat ole usunga e palauli ya fine o lilo maiava. Ma wai matotia. Fai loto finga. Le ala e tele ato finga i lo Samoa. Tupua le tamafai. Uiava ili. Tapua i fe pulea i male nona tua fine. E tausi tupua. Matautia. Aru i sawa i e tausi le ai ngō o lo tamaha. Avatu masu wafa i e faa. Fono ti fe pulea i tonga fau alo Samoa. E te tua i e. E vai fai ngofia. O le sine mata ngofia rene po. Ua usu mai le tama o le mau tau tumua i le tamai tai o le lau mua o tumua ua whetau i fono mata ngō fie whaamanuia le atua pe a tātou tā ape le ne fiafi mai se tamā matina mātua ia ai whaale lei tātou mātua wā le nei taimi o le whaamai ia alofangia le atua tātou māwae le māwae ngā voi le tau le tuspa ia i ova e tū le rātou pā. Pa manuia lo fionga pātele, so i fua mai manuia. Malolo sai pa yo tato ai ngalua ne fiafi pa malo foi saunoa mo mau matango fia sa tato fa fonfonga fa longo yai ne tula da sonole tu malole na fiong ya mau tia se puleai matautia Amosa Iosua Fiaalii. Sao se kwa o ni iari. E pentana I voltato kulungo. Le ko fia fa longo se la un kaini ale matango fio la unga o mori mau o soi fua tautua o soi fua au auna o soi fua fai matua tausi matua ale fio e mauti. Kalpongo la unga mo tatou wa ku mia la unga ka penga mai ya ke lo ngai fa sia ya u I la ko fa si la unga ai la fo pila fiunga pa ia le tu e fo ye a walta tu fa fo ne fia fi mal tatu fenga lo te fa I mi mo tolta tu fenga lo ye fa tasi le mo to o le tala le li ma le vang le pa ia o ma tayo le atua ia vi ia oe ua sila tu ia le moto tangata o na maliwa ai le o ia le maunga o no fua I lalo o na mai ai le o na so ia te ia o fetala iatu ma awa atu ia te lato amu ia e matsiva I la le nganga
Awai o lātou le mālo o le langi. Amu ia e whaanoa noa. Awai wha mawhana whanaina i lātou. Amu ia e anga malu. Awai whai mo lātou tofi le nu. Amu ia e fia ai ma fia inu i le amio tonu. Awai ma o ona i lātou. Amu ia e alo whaatu. Awai e alo whaina mai i lātou. Amu ia e loto mamā. Awai lātou te lo atu le atua. Amu ia e whaatupuina le file mu. Awai ta ua i lātou. O ata li o le atua. Amu ia e sauaina ono le ami o tonu. Awai o lātou le mālo o le langi. Amu ia o tau pe a lātou upuleanga. Ma whaasauā ia te o tau. Ma lātou tua ina pepelo o tau. I mea leanga uma ona o au. Ia o tau oli ma fia lava. Awa o le langi lo o tau taui e tele. Wana whaapea o na lātou whaasauā i perfeta. O ena mua atu ia te o tau. O le tala le lei ma le alii. Le tua e whaasauā. Daniel, Ese, ia, si maota, Jocelyn, ia whaapea ia whiriwa. What you have heard tonight is a legacy of your dad and mom, or your family, the roots of the family. And blessed are you to have a good dad. Ale upo le atua mo tātou nea fiafi e whanau i le ma le vangilia mātai. Amu ia le o mativa i la le anganga. Awa o lātou le mālo le rangi. Mativa i le anganga i le mativa fo i le o le sau ka awale. Sau ka awale fōpo o sau TV ki le ea. Mativa i le anganga. Poor in spirit is totally abandon yourself to God. Let God be the guide of your life. So, the example, the legacy of your dad, all what he had left behind for you, that is you have to continue. Care for your mom, look after her, and grandma Antonina. And from there, as your uncles and aunties are supporting you, they all caring for you. As long as you continue the legacy, so that people can tell that you are the real whānaua. Al tutama, ya matautia, Manukau Iosua Fiaalii, Amosa Fiaalii. Io sa o ngafoni na mo tātou whanau le atu nia fiafi. Whamalo atu ale whausai. Whamalo atu ale talo, o le angango le tātou sunei. Ta io le whangia le atua, ma oso no whanga mauri langi. Whamangalo, whamai le atua ni se mani vai vai ka whantangata. Ma leo langa nei, ia e maku atu no na anganga. I le mālo e whau. Tātou tutu le whatasi mo tātou pese, mo le lauina talo le alii, ia whamai e rui tātou sāmina pese le fiafi. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, now and forever. Ia whaatasi le ri mautou. I lunga ia te tātou malawa le whamurianga le atua le mana uma. I sua wholtama le alo, ma le ngang ia. Ia whaawina le tātou sauninga whale ainga nea fiafi.
na o tuia o tō male manuia ki riso. O tātou whaalinga lea, o tātou ainga, o le aso a tai au le tula sutasi, o le tātou misisafa a le funeral mass, o le angango le fionge mangutia, i le malu o Holy Cross, i Papatoetoe. Ia manuia lawa, ia tau mangania fiafi, and God bless you. Mangaku lewa, mapu ko sivil whago kangal mamsisinga. Ele sanginga whale ainga le whionga ia wago kia. Moli aku whakai le ua whionga pakele. Ele upu whale iau pa upu whamawhanga. Wale sanginga pa ia. Uan malol kalenga ia wago kia. Naku lewa e malo whaibao. Kau kaisa ko kopu le masa roa. Wale nga luenga fikasa whengai ma leo whionga pakele kei tūnau kako mawhukanga. Bea ilau leo e whaima whonga paia e nga lua e mukono koe le whawhakaikele. Lewa whionga pakele. Bea lama lewa whionga whamawhakanga I kongo kako mainga. Wale kai mi whangongomu kai mi whawhika. Kau e mako makalo mo nei kai ia alofangia le tua I mauro malosi. Sa ngia foi aso fau wa kai au. Mauro ko fa pa ia wa foi sa minga koe sa minga ka ko kama kai au. Pa pengao nga mori ko ai lo wa lei ke se foi anga rofa ni la fia wala ko nei ainga. Pa ia inga lua. Wale gafa ma makaukia ko fau walo. Ia mamalu kau porali. Ia le nga kailea, ia paia le aiga sa ngau kere ai. Su whaka maglolo. E whanganga I tula whale. Nga malu ia ku sa mau. Le ngai aso man paia sa moa poko. Ia wakamba mo lako aiga. Aiga mo lako kama. Aiga papa. Aiga pa whaiwha. Ia msonga ia ku mua mpule I ku au ma la kawa. Kai ngangele, wao fonki. Sua mbale waifakua. Kufoma I ku langi. Sa ole msale au mua. Ko whale ula. Ya vea anyway, kulai, mamori aku whakaikele. Ko whakasi mai, wa maua lunga ai le aso. Wale eiga lo kako kukama. Ia kau mangaku lea. Ia. Lea lau sauia ni kaukusi la wafianga pakele. Ia, mamori aku. Ngai kula, ia no ngai kula. Ia lewa, sauia kako kau mafukanga kua ngai. Kako kai ka mafkagai ya ka ko ka pe pe manguia kele pa ya fiafia ka ko pa moi se lua Thank you.
le atali i le tatoa fai pese ni afiafi ma tamo fia vi ingo le atua taftai thank you very much son. Oh, yeah. You lost that? What'd you play? I'm just copying the